Rasaku sempat terdiam beberapa tahun lamanya. Sedikitpun aku tidak ingin ada pergerakan yang begitu dominan di dalam hatiku. Aku sempat menutup mati pintu hati begitu rapat. Apapun perihal cinta, tidak akan pernah aku biarkan untuk masuk. Toh, banyak kebaikan yang aku rasakan. Kehidupanku menjadi teratur. Hari-hariku berjalan dengan lancar tanpa ada satupun keadaan yang begitu membebani perasaan. Aku tidak lagi begitu khawatir dengan sepi. Kesunyian adalah hal yang sangat menyenangkan untuk kukawani. Hari-hariku diisi oleh pertemanan, buku, dan suara lantunan musik dari iPod pemberian orang tua ketika aku berulang tahun. Aku sempat tidak lagi percaya akan kebahagiaan yang dihadirkan oleh cinta. Tidak perlu takut untuk sendiri, karena untuk menjadi diri sendiri akan memang harus akrab dengan kesendirian. Kalimat tersebut sudah begitu tertanam di otakku. Maka, merasa sepi bukan lagi hal yang akan kutakuti. Lalu, kau datang dengan cinta yang begitu besar, dengan rasa sungguh-sungguh yang terbukti dalam semua perlakuanmu. Aku sempat waspada, tidak ingin lagi jatuh pada kesedihan yang sama. Namun, kau berhasil meyakinkan bahwa dirimu menyajikan sesuatu yang berbeda. Tidak lagi menjadi lubang hitam, dan akan menjadi sinar yang begitu terang. Oh, tunggu. Tunggu. Tidak semudah itu bagiku mempercaya tingkah laku. Bukankah kehadiran orang-orang sebelum kau juga terasa dan berkata demikian? Tapi kegigihanmu memang terlihat berbeda. Mati-matian aku menahan dan bersikap biasa saja. Mati-matian pula kau mampu mematahkan tamengku tersebut. Kau berhasil menjajal habis setiap ruang yang kosong di dalam hatiku. Di mana kau belajar cara menyusup seperti ini? Sekuat tenaga aku menutup rapat pintu hati. Sekuat itu pula kau dapat menemukan celah untuk masuk dan mengisi. Jika kau adalah bunyi, tolong nyenyakkan sepi dan jangan pernah berhenti. Hunilah setiap ruang yang ada di hati. Namun, gema dari suaramu, jangan sampai menyakiti hati yang aku miliki. Genta Kiswara.